Diama, igitondo kiza, igitondo cy'umugisha ku badive, isabato nziza, ikindi kandi kuri mwese weekend nziza. Reka nkuramutse cyane. Urakaza neza na kumujyango to sport ya YouTube, ukugeza amakuru ya siporo umunota ku munota n'amakuru meza kandi agezwa amakuru yo ni menshi cyane. Many updates tugiye kuganira ku makuru menshi cyane. Turabera mu muryango w'ikipe ya Liverpool, Ronald, Araujo biratunguranye byataye Fabrizio muri amakuru tubwiye. Rodri, Barcola, inkuru yakomeje kugenda izamuka karundura no bwari izindi zirimo ziravugwa. Wabita Mbaye umunya Senegal nawe bikomeje kugenda bizamuka kandi cyane. Manchester City, Ayyoub, Rodri kaskante situation igeze. Iyo bita Chelsea, Zabi Alonso atangaje kubijyanye na goalkeeper. Ese uwo bita Diego Costa arinjira cyangwa hari icyo yizeye? Turaza kuba tunyarukira kuri Marco Palestra ibyo yatangaje. Turayakira mu muryango w'ikipe ya Real de Madrid bamwita Mbaye. Turaza kuba tumuganiraho gatoya Hendrik, Frank Mastantuano, ikindi akubwira kuri Carlos ESPO gatoya. Ikindi kandi turasoreza ku muryango w'ikipe ya Arsenal, Gabriel Jesus. Ayo makuru yose ndagusaba ko nuyumva kumvura yakunze kora subscribe, sharinga, likinga, siga igitekerezo cyawe muri comment section kwa komata mbere ugere ku munota wa nyuma. Ikindi kandi nakubwira fungura notification yawe. Reka rero twihuse cyane twanzike. Liverpool imaze iminsi Anthony Iraola arimo yifuza umudefenseri. Yakomeje gushaka umudefenseri ufite maturité, umaze kugira ubunararibonye kandi umudefenseri wo kurwego kuguza gukina ikipe ya Liverpool. Aka kanya rero ku mugoroba washize uwo bita Fabrizio Romano yatubwiye ko inkuru itunguranye cyane, inkuru idafite hiturutse, inkuru nyine yaje muri iyi transfer itunguranye byatari. Ronald Araujo agiye kujoininga ikipe ya Liverpool, umunya irigwe w'imyaka 28. Uyu mudefenseri kapiteni w'ikipe ya Barcelona agiye kuba ajoininga umuryango w'ikipe ya Liverpool kugeza kuri saa. Mbere mu myaka yashize yatangaje ko yakomeje kugenda kurikirana Virgil van Dijk, none kugeza kuri izi saa bagiye kuba bakora duo muri Liverpool nyuma y'uko Ibrahim Konate asohotse. Ubu rero biyemeje kuba Jeremy Jacket batamwizera, Giovanni batamwizera neza, biyemeje kuzana Ronald Araujo, uyu mudefenseri mu ikipe ya Barcelona byari maze iminsi bisa nkaho byagoye cyane. Uyu mugabo rero, uyu mudefenseri agiye kuba akinira Liverpool muri defense yayo mu mwaka utaha. Amasezerano ameze gute? Amasezerano ye ni mu ntizanyo, bazakavaringa umushahara. Barcelona uwo mushahara ntabwo izaba kiwumuhereza, Liverpool niza umuhereza, ariko muri ayo masezerano bamaze kuba bumvikana na Liverpool yuko izaba ishyiramo no kuba yaba yamugura mu gihe bizaba biri kugenda neza. Ni nayo mpamvu rero DACCO yamaze kuba atanga green light kuri uyu mudefenseri kugira ngo asohoke mu muryango w'ikipe ya Barcelona ajoining Liverpool. Ni nayo mpamvu rero Liverpool yamaze kuba ibyemera byose kuba iri buze gufata uyu mudefenseri Ronald Araujo, ubundi mudefenseri imyaka 27 ajoining umuryango w'ikipe ya Liverpool. Iyo ni inkuru yatunguranye byatari, ariko nagomba kuyikugezaho ndi uwa mbere muri kino gitondo. Twirukanse cyane. Bamwita Rodri, Barcola. Ibinyamakuru byinshi biri kugenda bitangaza ngo deal yararangiye, ngo deal yamaze kurangira, ngo ni here we go, ngo ni here upon, ngo byararangiye, ngo Rodri, Barcola na Liverpool. Ariko nagira nkubwire ngo nibyo koko kuva mu kwezi kwa gatanu Rodri, Barcola yifuje gusohoka mu muryango w'ikipe Paris Saint-Germain kandi yifuza gukina ikipe ya Liverpool, yifuza gukina kuri Anfield Road. Ikindi akunda Liverpool cyane, yumva yayikinira uko byagenda kose. Ariko kugeza kuri izi saha rero, nubwo abyifuza, nubwo biri mu nzira, nubwo Liverpool gushyira imbaraga zose, nubwo Liverpool nayo ikomeje kugenda imwifuza no kuva mu mwaka ushize, aka kanya Rodri, Barcola na Liverpool hari impamvu ziri gutuma deal itari kurangira, ishobora no kuzagenda igorana. Nta nubwo bageze ku stage ya nyuma kugira ngo munabyumve neza. Rodri, Barcola, ikipe ya Liverpool yatanze official bid ya mbere, ariko ikipe ya Paris Saint-Germain yatangaje ko ari make yamugiye kwifuza miliyoni 140 z'amayero. No kuvuga ngo rero kugeza kuri saa ibiganiro birakomeje hagati y'imande zombi, Liverpool, Paris Saint-Germain, kugira ngo barebe icyakorwa. Gusa nababwira nuko Arsenal nayo ntabwo iri kure cyane nyuma yo gutakaza Morgan Rogers, igatakaza Vinicius Junior ndetse n'abandi bawinga. Nubwo iri gutekereza cyane kuri abandi bawinga, ariko Rodri, Barcola murabigiuka neza ko yamara kurikirana ibiganiro twagiye dukora mu minsi yashize. Arsenal yagaragazaga ko nimara kubura bari abakinnyi bose bo ku mpande, iyi ngiyi izaba ariyo second choice. Rodri, Barcola ngishobora kuzahita imwinjira. Niyo mpamvu rero kugeza kuri saa ngo Arsenal nayo iracyategerejwe mu makipe agomba kuza kuba ajoining race kuri Rodri, Barcola. Gusa Liverpool ifite imbaraga zikomeye cyane, yanatangaje ko yiteguye kuba iri butange ubusabe bwa kabiri kugira ngo ibashe kubona uwo bita Rodri, Barcola. Suwo gusa hari uwo bita Mbaye, imyaka 18, akinira Paris Saint-Germain, n'umunya Senegal.
ikipe ya Liverpool irashaka nayo kumujyana mu muryango wayo, kubera ko Mbaye yamaze kubabwira George Mendes ko akwiye kumushakira ikipe nshyashya kugira ngo abone umwanya wo gukina. Ubu ngubu rero igikurikiyeho nuko Liverpool ikomeje kugenda yataka cyane, gusa Paris Saint-Germain yatangaje ko irifuza hagati ya miliyoni 40 na 50 kugira ngo itange Mbaye w'imyaka 18 umunyasenegale. Ariko nanone ndibaza niba warabuze umwanya mu ikipe ya Paris Saint-Germain, muri Liverpool bizakunda. Wenda ni projet nshyashya, ni ukwiyubaka gushyashya. Andoni Araujo agiye gutangira era nshyashya, ariko se nanone uribuze kubona mu mwanya warabuze muri Paris Saint-Germain. Ariko se buriya ari ku rwego rwiza rwo kuza kwicaza abawingu ubundi yari ifitemo. Ni ugutegereza tukareba rero. Mbaye rero ikipe ya Liverpool nayo irashaka kubazana ari babiri, Rodri, Barcola ndetse na Mbaye, bombi irashaka kuba ibibikaho. Ese buribuze kuba biyorohera? Ni ugutegereza tukareba. Gusa ibiganiro ngo bigeze kure, barimo baragerageza cyane kugira ngo barebe ko Liverpool yakiyubaka, dore ko yaramaze gutangaza ko uwo bita DACCO ishobora kumurekura akajoininga umuryango w'ikipe ya Tottenham Hotspur. Reka dusohoke mu muryango w'ikipe ya Liverpool rero twirukana cyane tujoininge Manchester City. Manchester City iri kurya ifi inkoko iziritse. No kuvuga ngo nubwo irimo irasohora uwo bita Rodri Hernandez, ariko iri no kuri deal y'uwo bita Ayyoub uyu munyamaroke mwiza cyane mu mediateur nimero 6 cyangwa se box to box, uyu mukinnyi mwiza cyane w'ikipe ya Lille, uyu Ayyoub Manchester City ibiganiro bigeze kure cyane kugira ngo ibashe gusoza Ayyoub deal. Ariko nanone ikipe bita Barcelona yatewe utwatsi kuri miliyoni 45 ndetse na miliyoni 5 z'ama add-ons ko bita Rodri nyuma yuko Rodri amaze kubwira ikipe ya Manchester City ko yifuza kujoininga ikipe ya Barcelona burundu kandi cyane. Ako kanya rero Barcelona isitangira ibiganiro, isitangira no gutanga bid ya mbere miliyoni 50 z'amayero, miliyoni 45 kongeraho miliyoni 5 z'ama add-ons miliyoni 50. Ikipe ya Manchester City itangariza ikipe ya Barcelona ko ayo mafaranga ari makeya. Barcelona rero ntago byose birangira aho ngaho, ngo biteguye gutanga ubusabe bwa kabiri kugira ngo barebe ko babona Rodri muri Real Mediane. Babajije kuba batakazo bita Frankie de Jong. Rodri rero ngo agomba kuba joining ikipe ya Barcelona, byakanga byakemera. Yamaze no kubibwira ikipe ya Manchester City ko yifuza Barcelona agusa. Ayyoub rero ni umusimbura ugomba kuza gusimbura uwo bita Rodri mu muryango w'ikipe ya Manchester City. Ibiganiro biri ku final stage, barimo baraganira ku bijyanye n'ibizamutangwaho, umushahara muri rusange ndetse n'imyaka muri rusange. Ariko nanone barimo baragerageza kuganira n'uyu mukinnyi kugira ngo bumve neza uburyo bwe ndetse na kampu ye babasha kuganira nayo. Ikindi baganire na Lille kubirangira, ubundi Ayyoub ajoininge umuryango w'ikipe ya Manchester City, ajoininge Enzo Maresca mu nimero 6 mushashe usimbura ubita Rodri mu muryango w'ikipe ya Manchester City, turutse mu muryango w'ikipe ya Lille mu Bufaransa. Nkwibutsa ko iyi deal nirangira ndetse ni ya Rodri karangira, City izabiri kugenda yiyubaka no kuri nimero 2 nkuko akomeje kugenda bitangaza. Nubwo byayigoye cyane, yari yavuze ko bita Murakoze kuva mu muryango w'ikipe ya Chelsea, ko Chelsea yatangaje ko udafite miliyoni 75 ntago wakura Murakoze mu muryango w'ikipe ya Chelsea The Blues. Dukomeje cyane nga mu muryango w'ikipe ya Chelsea no twambukiye ubu ngo kugeza kuri saha Alonso yamaze kuba aca impaka. Yatangaje ko nubwo hari ibihuha bimwe baravuga ngo Diego Costa b'imyaka 25 mu muryango w'ikipe ya FC Porto muri Portugal bagomba kujoininga umuryango w'ikipe ya Chelsea, ariko yashyizeho akadomo aravuga ngo Mike Penda ni umugardie mwiza wigaragaje muri Strasbourg umwaka ushize, gukorana nawe nta kibazo. Uwo bita Robert Sanchez nawe ni umugardie mwiza umaze kugira ubunararibonye kumenyera Premier League, nta kibazo gukorana nawe. Nta mpamvu rero kwiruka twirukanga ngo dushaka undi mugardie. Kugeza kuri saha aba bagardie ndabashima kandi ndabizeye ko tuzaba tubigendana neza. Marco Palestra murabyuka ko no mu defense wavuye mu muryango w'ikipe ya Atalanta, uyu yari abaye no mu defenseur w'umwaka muri championnat y'Abataliyani. Uyu mugabo w'imyaka 21, uyu mu defenseur yamaze kuba abwira ibinyamakuru, abwo yabazwa n'ibinyamakuru ara mu muryango w'ikipe ya Chelsea, abwira ibinyamakuru by'ikipe ya Chelsea arabibwira ati kuza mu muryango w'ikipe ya Chelsea nabihisemo ku ruhare rwanjye ndetse nabihisemo nanabikunze kubera ko Chelsea nge nyifata nk'imwe mu makipe ku isi akomeye kandi ikipe nziza ku isi inakomeye. Ati rero twe na Alonso twiteguye gukora amateka, twiteguye gukora ibintu bidasanzwe mu muryango w'ikipe ya Chelsea mu myaka igiye kuba iza. Uyu no mu defenseur
wasinye avuye mu muryango w'ikipe ya Atalanta ajoininga ikipe ya Chelsea muri isama Americato. Twirukanka cyane rero, reka tujye mu muryango w'ikipe ya Real Madrid. Yan Diomande yamaze kubasinya imyaka 6. Yan Diomande watangaje ngo Real Madrid ikimamagara, nahise numva mfirinze good, nahise numva mfirinze proud, nahise numva mbiryohewe byatari, numva ndabikunze cyane, numva binandimo. Yan Diomande uyu munsi mu mwijoro ryashize yakoze umwitozo we wa mbere anagaragara mu mwambaro mwiza w'imyitozo w'ikipe ya Real Madrid. Yan Diomande rero agiye kuba aza mu muryango w'ikipe ya Real Madrid, atangira urugendo rwe mu muryango w'ikipe ya Real Madrid. Wanatangaje yuko umukinnyi abona w'icyitegererezo muri Real Madrid Cristiano Ronaldo byahatari. Ni ukuvuga ngo Yan Diomande rero kugeza kuri izi saha yamaze kuba ajoininga Real Madrid. Babandi birirwa bavuga ngo Fabrizio Romano atangaza ibihuha, babandi birirwa bavuga bati ngo yarasebye, ngo yararangiye, ngo yarazimye, bamaze kuba babona ko ntago Fabrizio Romano abeshya. Fabrizio Romano n'umunyamakuru w'umutaliyani mwiza cyane uvuga inkuru kandi za nyazo, niyo zitari za nyazo cyangwa se zidahuri bukunde aragusobanurira byose. Ndagira ngo mbabwire ngo uyu mugabo nakadasa. Idiru yayitangiye ababwira uko nta gisigaye Real Madrid Yan Diomande byamaze kuba birangira, hasigaye replacement muri Leipzig kugira ngo birangire. Abandi bazana ibindi bitandukanye, baramwataka bamukorera ibijyanye no kuba bamwangisha abantu, ariko kugeza kuri saa Yan Diomande yamaze kuba ajoininga Real Madrid. Ibizami by'ubuzima yabikoze neza, yatangiye umwitozo, oh my god, byagenze neza cyane. Rero Yan Diomande n'umugabo ugiye gukorana na Jose Mourinho umutoza mushyashya. Niko mutuye muri Real Madrid no kuvuga ngo Enrique uyu ni umwataka ushobora no gukina ku ruhande rw'iburyo. Uyu mwataka rero Enrique barabizi ko Real Madrid yamutije mu muryango w'ikipe ya Real, aragaruka aje guhanganira umwanya, ariko kugeza kuri saa nyuma yuko basinyisha bita Carlos SP mu muryango w'ikipe ya Levante yari muri Espagne. No kuvuga kugeza kuri izi saha rero uyu mwataka w'imyaka 21 yajoininze ikipe ya Real Madrid mu minsi ishize. Aka kanya rero Enrique ngo mu mpera z'iyi Mercato ashobora gusohoka akajya kugerageza amahirwe ahandi hashyashya, nubwo hari amahirwe yuko yenda yakina kuri 11 kwa Yan Diomande azajya aca kuri 7 nako, nubwo hari n'andi mahirwe yuko ashobora gukina no kuri atake, ariko uyu mwataka bazanye Carlos SP byamaze kuba bituma yumva yajya aho agomba kubona umwanya munini wo gukina. Ikindi kandi nubwo Jose Mourinho yifuza kuba yakorana nawe, ariko umukinnyi ku giti cye arifuza kuba yajya kugerageza amahirwe mu yandi makipe. Frank Mastantuano uyu mwataka cyangwa se uyu mu forward cyangwa se uyu mu winga, sinzi wenda umwanya akunda gukinaho cyane, gusa akunda gukina playmaking, akunda gukina ku ruhande nk'umu winga cyangwa ibaba, akunda no kuba ari umukinnyi ukina nka forward imbere. Uburyo bwose bamukinisha mu mwizoro ko eshatu zose yatanga umusaruro. Yamaze kuba ajoininga Fiorentina ku ntizanyo kugira ngo ajye kuzamura urwego. Kugeza kuri saa rero byamaze kuba birangira, Fiorentina irakavaringa umushahara we muri Real Madrid. Dusoza cyane rero Arsenal de Gunners, inkuru ikomeye cyane. Gabriel Jesus uyu munyabrazil w'umwataka biri gushimangirwa yuko yamaze kwemerera ikipe ya Napoli kuba yayijoininga. Yari gushimangira yuko yifuza gukina Serie A. Uyu ni umwataka ikipe ya Napoli ikomeje kugenda yifuza kandi cyane, gusa imbogamizi hari cyane ikomeye nuko Napoli igomba kuba yatangira gutanga bid cyangwa se ubusabe ndetse na proposal, ari uko imaze kubisohora Romelu Lukaku. Kugeza kuri saa rero Romelu Lukaku agarabona aho yerekeza, gusa nimara kurangiza iyo deal iri buze kuba ihita yataka kuwo bita Gabriel Jesus uyu munyabrazil umaze iminsi arimo arava mu mvune, ariko ntagabona umwanya uhagije gukinira ikipe ya Arsenal kugeza kuri izino saha. Ni ukuvuga ngo rero Arsenal yo ngo yamaze kubitangaza yuko ntago ishaka long deal, irashaka umuntu uza kamugura burundu, ndavuga permanent deal. Ayo makuru rero niyo yaraye muri ino joro. Icyo nakubwira rero kugeza kuri saha, kora subscribe niba ukomeje gukunda ibyo dukora, kora share, kora likes, kora igitekerezo cyawe muri comment section. Ikindi ndakwibutsa ko ni DACCO n'umuhondo mwigi merekere muri bombe diama mu mago yawe malaf na DACCO na Rogo. Imana ikomeze kubana nawe, amakuru ya sport yo nakagaruka. Ciao ciao, bye bye, hasta la vista, no bye bye.